tsiku namba 36 kupachikidwa. Iwe. Jina lako ndani? Simoni wa Kukuleni bwana. Mbaya kwa. Ndwani Zingwe. Iwe. Nyamula. Tieni. Nenda nuko. Mbuyo. Mrege nini? Tienuko. Tikulilani ambuye. Eni imwana ambuye. Ino agaza ku Yerusalemu. Musalire ekifuga kyaino. Koma mulire ekifuga kyaino n'omwe ndi hano. Pakuti ngati achitira mtengo wa wisi zimenezi. Nanga mtengo wowuma ndiwadza uchitira chani. Mulungu akuthandizeni. Tikupemphererani. Nishitoi.
Atate mwakhululukira pakuti sadziwa zimene achita. Anapulumutsa ena, adzipulumutse yekha. Tazipulumutsa wekha ngati ndiwe Mesiya. Inde, tatsika pa mtandapo. tionetse ife chozizwitsa. Kodi ndi chiyani Yesu mwana wa Mulungu anapambana mtanda? Kungoganizira Yesu pa mtanda, kupenya ine pakati pa gulu, ndingaganizire chiyani pena kumva?